Tuɣal tejmilt ass n ssebt 7 yennayer 2017 di temdint n Tizi Wezzu i tlata inaẓuren i yewwḍen leɛfu Rebbi i d-yeǧǧan leqdic yesɛan azal meqqer. Wigini d Muḥend Uyidir Buɛraba iwumi nessawal Dda Belɛid, Xelwi Lwennas akked Mulud Ḥabib. Akka tettwalim, neḥḍer-d tignatin n tejmilt-agi i yuɣalen i yinaẓuren-agi-nni, d anda i wen-id-newwi reportage-agi. Ih akka, teɣreq tzeqqa n tmeɣriwin n lpark n Tameɣra n temdint n Tizi Wezzu ass n ssebt, teɣreq deg inaẓuren d tnaẓurin i d-yerzan akken ad d-kkin i tejmilt i yuɣalen i Xelwi Lwennas, Mulud Ḥabib akked Muḥend Uyidir Buɛraba, iwumi nessawal merra Dda Belɛid, i yewwḍen leɛfu Rebbi akken teẓram. D tajmilt i wuɣur d-rzant twaculin-nsen i lweqt anda diɣen tajmilt-agi tessemlal-d inaẓuren d tnaẓurin ur yemlalen ara acḥal d iseggasen tura. Ɛeṣṣam Mulud, Yidir Bellali, Yasmina, Belɛid Tagrawla, Lǧida Tamecṭuḥt, Qasi Bussaɛd, Ɛebdelqader Caɛu, Ṣaleḥ Waɛmer, Sid Ɛli Nayet Qasi, wigi d wid d-nwala u d-nṣewwer s lkamira-nneɣ, meɛna llan diɣenni wid ur d-neɛqil ara d wid ur d-nwala ara, meɛna nnan-d wid d-iheggan tajmilt-agi-nni, takebbanit n isura M Image Production, belli ad ilin deg uɛeẓẓer n yiḍ. Gar-asen yella neɣ ad yili Ɛli Meẓyan, Ɛemmur Ɛebdennur, Buɛlam Buqasem, Deḥmani Belɛid, Ǧamal Kanun, lḥaṣun, akken d-yenna yiwen, ad ixuṣṣ kan Yidir d Ayt Mengellat Lewnis. Di tejmilt-agi, tella-d yiwet n dqiqa n tsusmi i d-isersen leḥzen deg wulawen ɣef inaẓuren i ɣ-yeǧǧan, meɛna ǧǧan-d leqdic yesɛan azal meqqer. Ad neqqim dqiqa n tsusmi i wakken ad nesserḥem tigi d aɣ-yeǧǧan ɣef tlata-agi, Dda Belɛid, Xelwi Lwennas akked Mulud Ḥabib. Qqimet-d yid-neɣ dqiqa n tsusmi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Dɣa nesteqsa-d yiwen n warraw n Mulud Ḥabib, Ɛebdennur, ad s-id-nsel. Amek i twalaḍ l'hommage-agi-nni? Amek i tḥusseḍ? C'est l'hommage wagi, pas ça. Ça fait un grand plaisir. Déjà, ass-agi, déjà, on est le 7, est-ce que déjà le 8 janvier, c'est le jour de l'anniversaire-ines. Oui. Et après 4 ans, asmi yemmut, Allah yerḥmu, ça fait plaisir. Oui. Ur nettu ara, jusqu'à maintenant, ṣaḥ, mačči ḥaca iruḥ seddaw lqaɛa, dayen nettu-t. Oui. Ça fait un grand plaisir. Déjà, ils ont fait un hommage, asmi yella yedder, en 2012-nni. Un deuxième hommage-agi, ça fait un grand plaisir. I tura kunwi, i twacult-nwen, yella wi d-yekkren akka yettabaɛ cwiya? Ah, non, ya. Ah, cacemmek. Ah, non, sɛiɣ atmaten-iw déjà tni di l'Écosse. Di l'Écosse, nekk i yeqqimen dagi akked yemma, tsemma kul yiwen yetbeɛ lxedma-ines dayagi kan. Akken d-nesteqsa diɣen yiwen n warraw n Xelwi Lwennas, Muḥemmed, ad s-id-nsel. Mi ɣa t-id-nesɛeddi. Allah ibarek, déjà lxir, temlal taserwit tura. Mi d-ruḥen akka lɣaci, ad s-rren tajmilt. Voilà, ça fait plaisir, voilà. Xas am akken, xas am yemmut ad t-id-mmektin, mais l'essentiel ad t-id-mmektin, c'est beau. Voilà. Iba, tanemmirt-ik. Merci. Tawacult n Dda Belɛid neɣ Muḥend Uyidir Buɛraba tewweḍ-d di tama n Bgayet, imi tebda tejmilt-agi d tagnit anda Sid Ɛli n Ayt Qasi akked Sliman Bubekker wwin-d awal ɣef Dda Belɛid, ad sen-id-nsel. Akk Buɛraba d yiwen i yeddan, d ayen i yeǧǧan en 2008 nkemmel tira usaru-agi-na, iɛedda-d en 2009 di la 4. Sini nerna leqdic nniḍen yid-s en 2010 di Aḥlil Aḥlil, nexdem-it s Bu Tqerdac en 2012. D ayen i yeǧǧan Buɛraba, lukan mazal yedder, d yiwen mazal ad d-imudd aṭas i tẓuri, ad d-imudd aṭas i unnar-agi-na umezgun. Akka, isem-is, d acu, xas yeǧǧa-yaɣ, xas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d. imi d yiwen unaẓur ameqqran, d yiwen unaẓur i yuklalen azal, mačči d tajmilt kan ass-a, azekka, s azekka, d yiwen i yuklalen, amek ara d-iniɣ, yeɛreq-iyi wawal ass-a, ulamma lliɣ d win i yesseqdacen awal, xedmeɣ deg wawal, ass-a, i wakken ad d-mmeslayeɣ ɣef inaẓuren yecban wigi, tidet kan yeɛreq-iyi umeslay, imi mi ara tesruḥeḍ yiwet terkizt, yiwet d. Imi Dda Belɛid, c'est un homme professionnel par rapport à d'autres comédiens, mi ara yawi le texte-ines s axxam, imi yusa-d, yuɣal-d s le texte le même, des fois ur ḥeffḍen ara même pas le texte, ad d-yas deg le plateau ad yeḥfeḍ, mais Dda Belɛid non. Yettaru le dialogue-ines, yettaru-t deg tewriqt, mbeɛd mi ara d-yas ar le plateau, yessexleɛ-iyi, yeɛni, c'est un comédien ur walaɣ ara aṭas am netta. Ad s-iniɣ ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi aṭas, aṭas. I twacult-is daɣen, ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi. Iruḥ-aɣ kan akka. Awal aneggaru ad t-neǧǧ i yimḍebber n tkebbanit n M Image Production, a sidi-nsen. I twaculin n Dda Lwennas, Dda Muḥ et Dda Mulud Ḥabib, ad sen-iniɣ aql-aɣ neḥzen yid-wen. Ad nettwasi iman-nneɣ akken i ken-nettwasi kenwi. Ncallah d win i wen-d-yeǧǧan lbaraka d talwit. Wa ken-nwaɛed belli ad qqimen deg wulawen-nneɣ, wa ad resxen alamma tenger ddunit. Di taggara, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, wa ɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.